Ternyata pijatan ini beneran bisa meredakan batuk. Pijatan tapotemen di punggung ini bisa mengencerkan dan memudahkan pengeluaran lendir serta memberikan rasa lega pada pernafasan. Cara melakukan pijatan tapotemen adalah posisikan si kecil dalam keadaan duduk tegak atau tengkurap. Lalu bentuk telapak tangan bunda seperti setengah mangkuk dengan jari-jari sedikit melengkung. Kemudian tepuk-tepuk ringan sisi telapak tangan ke area punggung kanan dan kiri mulai dari bawah menuju ke atas. Lakukan selama 1-3 menit. Jika perlu ulangi 1-2 kali sehari. Selain pijat, bunda juga bisa memberikan madu Flebi untuk meredakan batuk si kecil. Untuk pembelian madu Flebi bisa langsung di sini.